di tmurt-nneɣ akkin i lebḥer, azul d aḥmayan fell-awen, u s lferḥ d ameqqran i d-ttemliliɣ yal tikkelt yid-wen. Imeshaniyen-nneɣ, di lmend usmekti n 40 wussan n tmattant ucennay Raḥim, i d-illan di taddart-is Imqecren di tama n At Wagnun, tawacult-is, s lemɛawna n tidukla Tiwizi, akked imezdaɣ n taddart-is, d wid akk i t-iḥemmlen merra, ladɣa tawacult inaẓuren i d-irzan ar dinna s waṭas, ɣef uqerru-nsen Mass Weldali Lhati. Rran-as yiwet n tejmilt d tameqqrant. Imeshaniyen-nneɣ, uqbel ad wen-d-sneɛteɣ tugniwin i wen-d-heggaɣ ɣef ddemma, ad d-nesmekti kan belli Raḥim yemmut ass n 13 furar 2010 di temdint n Tizi Wezzu, sakin asgil n wul-is s tiyita, u di leɛmer-is 47 iseggasen. Akken neẓra daɣen, yesɛa tesɛa tesfifin, u tis 10 ur teǧǧi ara lmut akken ad tt-isellek. U yeǧǧa-d deffir-s sin ixulaf, wigi d Massi akked Tafat, umi nettmenni ṣṣeḥḥa d lehna d teɣzi n leɛmer. Imeshaniyen-nneɣ, di ddqiqa-agi, ad sutreɣ deg-wen akken ad nḍelbet deg wulawen-nneɣ ar Sidi Ṛebbi, akken ad s-yefk ṛṛaḥa d ṛṛeḥma, u ad t-irzeq lǧennet, i Raḥim, itri n ccna n teqbaylit, i ɣ-iǧǧan neḥzen aṭas fell-as. Ansuf yis-wen ar taddart-nneɣ. Yal wigad i d-yusan merra, ar tejmilt-agi n Raḥim i s-nga. À mon avis, ayen i s-nexdem, ur s-nexdim ara i Raḥim-agi, parce que yefka-yaneɣ-d plus. I Raḥim, c'est une mondaine personnalité, i iḥemmlen taddart-is, iḥemmel les jeunes n taddart-is, ayen i s-nexdem drus. Nekkni, au nom de l'association, nhegga-yas-d tajmilt-agi-ines, u ncallah, bṛebbi ncallah, mkul aseggas ma d-izzi l'anniversaire-agi-ines, mi yewweḍ leɛfu Ṛebbi, ad t-ig Ṛebbi di lǧennet ṛṛeḥma, nekkni ad s-nexdem l'hommage. Muḥend iprésenti-d iman-is di les chansons-ines, icbi Ṛebbi di sin lehdur kan. Yenna-yak, nekk sɛiɣ ul-iw d nniya, rniɣ-as tasa ḥninen. Icbi Ṛebbi d ayagi i d ṣṣeḥ i d Muḥend. Muḥend d nniya mliḥ, yesɛa tasa ḥninen mliḥ, mliḥ, am ur tezmireḍ ara. Ad d-ihder akka yid-k, am ur tezmireḍ, izmer ad tettruḍ. Deg wayeg-d ɣef lḥaǧa, izmer ad k-id-yesru. U yenna-yak, autant que je vivrai, j'aimerai aimer. Donc d ṣṣeḥ, d lɛebd iḥemmlen, iḥemmel le bien, iḥemmel ad ixdem ayen lɛali. Donc, ma ad d-iniɣ daɣen, asmi yedder, yettraǧu ara ma nruḥ ɣur-s nekkni ad t-neqsed, d netta i d-yettḥewwisen fell-aneɣ ma yella kra nxuṣṣ. Ass-agi usi mi yeɣli, d netta i ɣ-d-yesduklen, akka tettwalim, d netta, xas ulac-it, d netta i ɣ-d-yessawlen, d netta i ɣ-d-yesduklen akk taddart kamel. Raḥim Snat d aḥbib, d arfiq, c'est un frère aussi. On a passé des moments très pénibles ensemble. On a fait la scolarité ensemble, nlɛeb ballon ensemble, neggan ensemble, nsett ensemble. Acu ad d-iniɣ, d aqcic lɛali, ayla-s mačči d ayla-s. I leɛmer ad d-icetki ad teqreḥ lḥaǧa, ad d-yini teqreḥ-iyi lḥaǧa. Ncallah ad d-ifk Rebbi ṣṣber i warraw-is akked twacult-is irkul, akked la famille Raḥim irkul. Akked yemma-s surtout, surtout, surtout yemma-s. Parce que ihder-iyi-d à un moment donné, iḥemmel mliḥ, mliḥ, mliḥ sa maman. Ass-agi d 40 jours n chanteur-nneɣ Raḥim, fell-as yeɛfu Rebbi. Raḥim-agi d amdan yelhan mliḥ, mliḥ. Yexdem lxir aṭas i taddart-agi-nneɣ. Iɛawen aṭas, aṭas i taddart-agi, u d amdan i yeẓran ad yemmet. Déjà, tameqqrant akka yemḍel, yefka-aneɣ-d 300 000 dinars, 30 millions i d-yefka tameqbert-agi-nneɣ. D akk i ɣ-tt-iẓerben, i ɣ-tt-ifersen. En même temps, yefka-d aṭas n projets, nekk ad ken-ɛawneɣ mliḥ, mliḥ, mais Allah ɣaleb, yewweḍ leɛfu Rebbi. Même akka yemmut, ayen akk nexdem akk taddart-agi, agerras i netta. Même akka yemmut, ɛla kulli ḥal, justement, aṭas i taddart-agi, d ajen-agi taddart-nneɣ irkulli, Imqecren, ama d Ifuzar, ama d Tizi irkulli, ama d partout la commune irkulli. Yexdem aṭas, aṭas. Même akka yemmut, aṭas leḥwayeǧ i nexdem ɣef ddemma-ines. Raḥim yecna ɣef tayri, yecna ɣef lɣerba, yecna ɣef Lezzayer ɛzizen iqersen, iruḥen d isyaxen. Raḥim, tuɣac-is mmalent akk ɣer leḥzen, netta s yiman-is yeḥzen. Raḥim, super qualité. Nawa Rafiɛ. D ddheb yufafen. Raḥim yesɛa sser. S lqellat tezmer tekker ad tebnu, ad tmerra tuɣal. Nnan-aɣ imezwura, temẓi txeddem-iyi ddmuɛ. S lqella n tezmert kra ad tebnu asma tewɛer. Nnan-aɣ-d imezwura, temẓi txeddem-iyi ddmuɛ. Nekk leɛtab ur ǧǧiɣ ara, ɣel d-iqqur d azaɣar. Cfiɣ wi ijren i imerga neɣ win yettawlen yexṣer. Nekk leɛtab ur ǧǧiɣ ara, ɣel d-iqqur d azaɣar. Cfiɣ wi ijren i imerga neɣ win yettawlen yexṣer. At 27 di ccher i tenza tebḥirt teḍliɛ. Dda Lḥemd yedda lenwar ula s tmuɣli ur terwiɛ. Nefreq uqbel timlilit, ihudd lsas nessuli. I d-ihḍer yiles inker, yettu lɛahd n zik-nni. Nefreq uqbel timlilit, ihudd lsas nessuli. I d-ihḍer yiles inker, yettu lɛahd n zik-nni. Teskaddeb ulamma d terkit, am akken tkelxeḍ fell-i. Tenher yaddan ddunit, amkan ur iban sani. D aqcic lɛali, iǧǧa-d ayen yelhan, iǧǧa-d lfenn yelha, iǧǧa-d nḥemmel tuɣac-is. Kini yefka-yi takasiṭ zik. Inna-k xtir anta am fkeɣ, neɣ tefka-yi tinna, la xeddma la geddma. Ṣṣamuč fell-i yezga. Yefka-yi tinna. Yesɛa lpust kasiṭ meskin, ḥelleɣ-t armi i tt-id-yefka ar ɣur-i. Ḥemmleɣ ad ceɛleɣ, ad sliɣ i Muḥend, tinna, la xeddma la geddma, ṣṣamuč fell-i yezga. Nniɣ-as a Muḥ, ayɣer yeɛni i d-tessufɣeḍ akka? Inna-k a xalti akka, sufɣeɣ-tt. Lxedma ulac, idrimen ulac, tura, xalti, d tagi i ḥemmleɣ ad sliɣ ula d nekk. Tura, ya Rebbi, ǧǧa-d lbaraka i yimawlan, i twacult, i kunwi akk timeddukal-is. C'est un homme très, très simple, i iḥemmlen ayen yelhan, i iḥemmlen medden. Win yufa yeɣli netta t-id-yeskar. Yefka lqima i umecṭuḥ i umeqqran, ibedd akked umɣar. Ad t-id-iḥbes uqcic d amecṭuḥ, ad isellem fell-as, ad s-yini kilan, ma ur t-yessin ara, ad ibedd yid-s, ad t-iḥemmel. Iḥemmel imeɣban, ibedd akked imeɣban, win umi yezmer akk iɛawen-it. Dadda il a un très, très, très bon cœur. Iḥemmel akk medden. Ḥemmlen-t akk lɣaci, ḥemdullah. Atan d'ailleurs iban-d. Iban-d di lǧanaza-s. Iban-d di 40 yum-is. Iban-d amek i d-bedden akk yid-neɣ. Ama d leḥbab-is, d lberrani neɣ d uqrib. Lɛibad-nneɣ akk lhan. Aṭas n ṣṣeḥḥa irkelli. Ini ya Ṛṛaḥim, a lwerd umi uriɣ amdun. Lukan ar lḥebs i k-wwin, mkul wa d-ifka amelyun. Akka d-tin Ṛebbi, ila d-ciɛa i wedrum. Nniɣ-as kečč a Ṛṛaḥim, a lwerd umi uriɣ aman. Lukan d ar lḥebs i k-wwin, ad k-id-nefdu s imelyan. Imi d-tin Ṛebbi, yeǧǧa-d cciɛa i imawlan. Asmi yemmut Ṛṛaḥim, lweḥc yeɣli-d ɣef tewwurt. Zzyara d-ttasen, agu yeɣli-d ɣef tmurt. Yemmut yeǧǧa-d arraw-is am iferraǧ d tsekkurt. Asmi yemmut Ṛṛaḥim, leḥzen yeɣli-d ɣer lqaɛa. Zzyara d-ttasen, agu yeɣli-d ɣef tama. Yemmut yeǧǧa-d arraw-is am iferraǧ d tnina. Tamezwarut ad d-necker aṭas arrac taddart-is, tawacult s umata, i yemmobilizin, yeɛni, s lqewwa akken iwata lḥal, xedmen-as, cebbḥen-t, ad ten-icebbeḥ Rebbi. U ad d-nini lɛeslama-nsen akk i wid i d-yusan, inebgawen, la famille artistique, bien sûr, yeɛni, axaṭer Muḥend yesɛa deux familles. La famille taddart-is, imawlan-is, yesɛa la famille nniḍen daɣen, ikin imdukkal-is daɣen deg lfen. Donc, ad sen-iniɣ lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Ad sen-ibarek Rebbi, ad ten-icebbeḥ Rebbi, akka t-cebbḥen. Bon, tamezwarut, tasmekta-agi n 40 n wussan ur tettiki ara di ddin n Lislam, tettiki di leɛwayed n Imaziɣen s yiman-nneɣ, imi ddeqs n imusnawen n umezruy yecban Charles-André Julien i tt-id-yufa belli Imaziɣen xeddmen, ttarran 40 n wussan i win i ɣ-yeǧǧaǧan, uqbel yakan ad kecmen Ṛṛuman, nxeddem-itt dagi ar ɣur-neɣ. Tin ɣer-s, yuklal Raḥim, dɣa ad d-tili tesmekta-agi n 40 n wussan, imi d amedyaz u d anaẓur i icebbḥen ccna n teqbaylit. Ɣas ulamma iruḥ zik, d ulaqrar ccna-ines mazal ad d-yegri. Nekk ar ɣur-i Raḥim d win i yettekki gar wid yessufɣen ṛṛay si tmurt n Leqbayel, imi deffir ṛṛay tella tmeslayt n taɛrabt, u tameslayt n taɛrabt ma tuɣ aẓar dagi di tmurt n Leqbayel, d ulaqrar yella wayen tezmer ad d-tawi ma d akci. Aql-aɣ nusa-d ass-agi s yisem-iw Rabeḥ Uferḥas, s yisem le Syndicat National des Artistes, tedda-d même la direction de la culture de Tizi Ouzou, hni dagi. Nusa-d ass-agi ad s-rren tamḍelt 40 yum i Raḥim, ad t-irḥem Rebbi. Twalam amek lweqt ay yettazzal. Ass-agi icbi-d Rebbi am ass-nni deg wayeg yemmut, ad t-irḥem Rebbi. U tikkelt tis snat, ad s-iniɣ i twacult-is, ad wen-d-yazen Rebbi ṣṣber d leɛqel. U taddart-is aussi, ad d-yeǧǧ ṣṣber d leɛqel. D yiwen, Raḥim, d yiwen unaẓur, d yiwen ufennan i iqedcen ilmend n ccna n teqbaylit, i iqedcen, i d-yewwin ccna zeddigen, yettuɣaḍ lḥal, iruḥ-aneɣ kan akkagi uqbel lawan. Zemreɣ ad d-iniɣ d yiwen i iqudren aṭas ccna n teqbaylit. Ḥemmlen-t aṭas yimdanen. D yiwen umdan tranquille, d aẓawali, modeste. D yiwen, acu i t-yessefraḥen, acu swayes iɛac, iɛac meskin yesbedd-it ccna. Mazal-aɣ neḥzen ɣef Raḥim. Raḥim d itri n ccna n teqbaylit. D yiwen nḥemmel ad s-nsel, axaṭer awal-ines zeddig, yal taɣawsa mi ara yecnu fell-as, tettḥulfuḍ belli yettḥulfu-yas, ur yecni ara kan akka kan di rriḥ. Ɣef wayagi, ad s-nini fell-as yeɛfu Rebbi, twacult-is nusa-d i wakken ad as-nini aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ ɣer yidis-nwen. Nusa-d diɣen akken ad nini akk i yifennanen diɣen, aql-aɣ ɣer yidis-nwen, aql-aɣ yid-wen. Ncallah lmeḥna-agi ad tɛeddi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber akk i yigad t-iḥemmlen, i yigad t-issnen, i yigad t-isellen. Donc ɣef wayagi i d-nusa ass-agi. Nedda-d akked-s asmi t-id-newwi ar tmeḍlelt d ageffur. Nella xes neḥzen. Ass-agi 40 yum nusa-d nuɣal-d, atan iḍsa-d igenni, yella yiṭij. Mais ul-nneɣ mazal iḥzen. Ɣas netta am akken issawel-d ad yini, ur ḥezzent ara, xaṭer ayen nexdem, ẓriɣ belli ad tkemmlem s ilmeẓyen-agi lkulli. D aqcic yessneɣ mliḥ, iḥemmel-aɣ, iḥemmel-iyi même netta, puisque yettabaɛ, nemsitbaɛ gar-aneɣ. D ayen i yerran, yeɛni, normalement, azekka nesɛa lmatch de retard. C'était prévu le 27, un match. Et puis, comme le match-agi il a été reporté, j'ai profité aussi taṣebḥit-agi si Qsenṭina. C'est un plaisir et c'est aussi un honneur ad iliɣ gar imeddukal, Ṭaleb, Ṭaher, tfehmeḍ, les anciens, ifennanen yakk nwali dagi, tfehmeḍ. Lḥaǧa ɣ-yerren, yeɛni, ɣas, amek i qqaren, c'est un climat lǧanaza, walakin finalement c'est un climat familier, un climat, ncallah, n lferḥ. D ayen, yeɛni, ad iṣebren lehl-is, ad iṣber axxam-is. Ncallah, ya xuya, aql-aɣ dagi, les événements n la Kabylie, aql-aɣ, amek i qqaren, tout ce qui touche à la Kabylie nous touche, nekkni tani. Ad d-iniɣ i Raḥim, ad yessers Rebbi iɣsan-is di ṛṛeḥma, d isem-is i d awal-is. Ad d-rnuɣ daɣen yiwet n tɣawsa nniḍen. Atan, puisqu'il est là, il est présent, monsieur Ould Ali Lhadi. C'est grâce à lui que la culture n tamurt n Leqbayel tembawel ciṭuḥ. Netta d wiyaḍ irkelli. Ttmektit-d ifennanen, je préfère, hein. Wagi, yeɛni, c'est un appel. De leur vivant, ma yella yiwen iɛac, yiwen idder. Ma yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi. Yir lexbar i d-ileḥqen ass n 13 di furar. Yir lexbar i d-ileḥqen ass n 13 di furar, lɣaci merra wehmen, ḥeznen ula d idurar, Mass Raḥim i yemmuten seg wassen ur da t-nẓar. Yextar-ik ass n tayri, fell-as txedmeḍ acḥal d asefru. Yextar-ik ass n tayri, fell-as txedmeḍ acḥal d asefru. Teǧǧiḍ-d tafat ad tennerni, fell-as aḥuddu aḥunnu. Teɣzi n leɛmer i Massi, fell-ak ṣṣber ur yettru. Teḥzen taddart deg Imqecren, ula d tignewt la tettru. Teḥzen taddart deg Imqecren, ula d tignewt la tettru. Tergaga twacult n lfen, d tiyita ur nḥellu. Idurar merra d-cehden, i d-yeǧǧa ur ifennu. Xas akka tbeɛdeḍ fell-aɣ, tamezduɣt-ik deg ulawen. Xas akka tbeɛdeḍ fell-aɣ, tamezduɣt-ik deg ulawen. Xas fell-ak tejreḥ tasa, lfen-ik a ɣ-izuzen. Xas truḥeḍ-aɣ i lebda, tarwa-nnek ad ǧǧuǧgen. Yal yiwen ad d-yaweḍ lajel-is, am ass-a ɣur-k ad d-nerzu. Yal yiwen ad d-yaweḍ lajel-is, am ass-a ɣur-k ad d-nerzu. Yal amdan ɣur-s lḥedd-is, ur tettiliḍ d aneggaru. Agellid meqqer lḥedd-is, Sidi Rebbi sebḥanu. Amzun d ajeǧǧig i telliḍ, yextar-ik ass n tayri. Amzun d ajeǧǧig i telliḍ, yextar-ik ass n tayri. Yefka-k i lǧent ad tiliḍ, ad s-terreḍ i baba-k tili. Teǧǧiḍ-aɣ ṭṭlam d usemmiḍ, tewwiḍ lbabur n tayri. Teǧǧiḍ-aɣ ṭṭlam d usemmiḍ, tewwiḍ lbabur n tayri. Ikdem uɣeɣ tannumi am lḥut yejmeɛ lebḥer. Ma tbeɛdeḍ teswiɛt fell-i am tiwzil teɣzi n leɛmer. Ikdem uɣeɣ tannumi am lḥut yejmeɛ lebḥer. Ma tbeɛdeḍ teswiɛt fell-i am tiwzil teɣzi n leɛmer. Yakken ula d nekkini ma tɣab lmuja teḥcer. Di ttnaṣfa tezdeɣ-iyi am akken i kem-izdeɣ lefnar. Yakken ula d nekkini ma tɣab lmuja teḥcer. Di ttnaṣfa tezdeɣ-iyi am akken i kem-izdeɣ lefnar. Tecmeḍ lebḥer deg wul-iw, di lemwaji-s tettɛummu. Ceggɛeɣ lbabur tayri-w, di lmerṣa n wis ma tewweḍ. Kecmeɣ di lbir n lemnam. Ay, a di lbir n lemnam. Wis d tidet neɣ d tikla? Yesḥewwes-aɣ-d mkul amkan. Ay, ay, mkul amkan. Yis-sen lxaṭer-iw icax. Yak itthuzzan llufan. Ay, ay, aman llufan. Mi d-tukiḍ kullec ad yefsax. Ceggɛeɣ lbabur tayri-w, ceggɛeɣ-t-in ɣur-m qbala. Ikdes imseddaɣ temẓi-w ur nilḥiq ur d-innulfa. Ceggɛeɣ lbabur tayri-w, ceggɛeɣ-t-in. Ayen ɣur-m lqbala. Ikid timseddaɣ temẓi ur nilḥiq ur d-innulfa. Wis ma tfehmeḍ lesrar-iw neɣ i teɛkemt allen. Asmi t-nessen d aqcic lɛali, d imi leḥlu, ulac acu tzemreḍ ad t-tessukkseḍ. Lmut ɣef medden irkelli, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, ad t-ig Rebbi n at ṛṛaḥa d ṛṛeḥma. Ad t-ig Rebbi n at lǧennet, ad s-yerẓeq Rebbi ṛṛeḥma, yerẓeq-aɣ asmi ara naweḍ ɣur-s. Nekkini lliɣ d yiwen seg wigad iḥemmlen Raḥim aṭas, aṭas, dès mon jeune âge. Après, asmi jewǧeɣ, yekteb Rebbi sɛiɣ aqrur, semmaɣ-as isem Raḥim, ata s idis-iw. Ilmend n 40 yum-agi, ad iniɣ i twacult n Raḥim, ay Rebbi yeǧǧa-wen-d lbaraka. Raḥim ɣas akka iɣab gar wallen-nneɣ, walakin ayen d-iǧǧa ur iruḥ ara. Raḥim d itri seg yitran akk i iɣaben gar wallen-nneɣ, y compris Meɛtub, Sliman Ɛazam, aṭas n yifennanen akk inaẓuren i nesɛa di tmurt n Leqbayel, ilaq ad nefreḥ yes-sen. Ma ncedha Raḥim, yella wamek ara t-nẓer. Ad neddem ayen yexdem, ad s-nsel i Raḥim. Amzun akken yid-neɣ i yella, ɣer ɣur-neɣ iruḥ yir Raḥim. Acu ara d-iniɣ? Ferḥeɣ s wass-agi mi d-usiɣ, surtout ufiɣ-d akk ifennanen dagini. Ur t-ǧǧin ara imeddukal-is, ḥeḍren yakk imeddukal-is. U nekkini ferḥeɣ surtout mi d-mlaleɣ yiwen uḥbib-iw mliḥ, Ɛezdin Ayt Judi. Ṣafi waḥed 4 snin neɣ 5 snin ur mlaleɣ ara yid-s. D lferḥ-iw ameqqran, am netta, am Ṭaleb Ṭaher. Aṭas, yeɛni, ifennanen i d-mlaleɣ dagi, ddeqs ur nemẓer ara. Bon, ass-nni mi yemmut, nekkini ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ur umineɣ ara belli yemmut, xaṭer c'était subit. Ami d seg 40 umi yumneɣ belli Muḥ Raḥim yemmut. Yeqqel-d ɣur-i yiḍelli yezrin s wudem n wass-a. Yeɣli wayen iɣellin, ibedd wayen yettbeddan. Teḍḥa-d nniya-w, tnur azekka. Rrbeḥ-iw deg uẓekka, ufiɣ tella tafat di tafat. Tella tmusni di tmusni. Illa waṭṭan deg waṭṭan, illa ṣṣber di ṣṣber. Ur telli tawant di tawant. Ur telli tawant di tawant. Ur illi ḥellu di ḥellu, ur telli talwit di talwit. Ur illi leɛfu di leɛfu. Ad k-weṣṣiɣ a kečč yettwaqqsen, nadi ddwa-k deg uqlileḥ. Ur yi-sseḥnat ara, ur gulleɣ ara. Taɛekkazt taqurant temzel, cicruḥ skud lemri telhem, dɣa ffin 12 icercuren n yidim di tnica. Fkiɣ afus-iw di ṭṭlam, kecmeɣ di lmerta, armi tehtuta tfekka-w, weẓmeɣ-d adif deg uzal. Yenna-d dɣa lwaldin, ur tgudem lqedra n waḥnin, ur temmeslayem f ddnub, ur temmeslayem f ddnub. Fkemt-iyi rjiɣ lesnin, ad tṣeddqemt dɛawin, yernu tennam-d lmektub, yernu tennam-d lmektub. Yenna-d dɣa lwaldin, ur tgudem lqedra n waḥnin, ur temmeslayem f ddnub. Fkemt-iyi rjiɣ lesnin, ad tṣeddqemt dɛawin, yernu tennam-d lmektub. Teǧǧam-iyi-d ul-iw d uḥzin, yettwagzem ɣef sin, ṣaḥḥa ddunit m leɛyub. Cbiɣ uccen ɣef tɣaltin, ɛebdeɣ tiqraɛtin, uɣaleɣ am Sidna Ɛyub. Ur tettumt a timnekbin, ay ddun ɣer din, ɛawed-iyi-d lexbar-is. Muqlemt-tt ma tettxemmim, tin i teǧǧa d uḥzin, amek ara ikemmel ussan-is. Ḥuccen-iyi lwerd aleqqaq, ǧǧan-t ul-iw ifelleq, segran-iyi-d yir ussan, segran-iyi-d yir ussan. Ad k-ixdeɛ Rebbi a lefraq, yettett temẓi ula ṭraq, Tettɣaḍeḍ inecla quran, tettɣaḍeḍ inecla quran. Ḥuccen-iyi lwerd aleqqaq, ǧǧan-d ul-iw ifelleq, ssegran-iyi-d yir ussan. Fell-as yeɛfu Rebbi, yella yeǧhed, il a travaillé, kul yiwen, akken i k-yenna zik, kul yiwen, kul ajeǧǧig s rriḥa-s. Donc, netta il a travaillé dans son style, il a travaillé akken i d-yenna lxaṭer. Iḥemmel ad iɣenni ayen yebɣa netta, mačči akken bɣan wigad nniḍen. Donc, ass-a aql-aɣ twalaḍ 40 yum-ines, s lǧanaza-ines, la ur zmireɣ ad ḥeḍreɣ, usiɣ-d, mi qqimeɣ d asawen ur zmireɣ ara ad ḥeḍreɣ, ur zmireɣ ad waliɣ. Ass-agi xedmeɣ cwiya lkuṛaǧ, aql-aɣ ɣef rrif uxxam-is i lebda. Donc, ncallah ya Rebbi, a wi yufan mačči kan di teswiɛin am tigi nettemlili akka les artistes, ncallah, aṭas les artistes i yellan msakit ruḥen toujours, ruḥen, akken qqaren, ruḥen da ccɣel baḍu. Donc, a wi yufan, même i tudert-nsen, akka asen-nxeddem des hommages, ad nettruḥ ar ɣur-sen s axxam, ad ten-nettwali, mačči kan alamma yemmut yiwen, neɣ alamma yewweḍ yiwen, leɛfu Rebbi, kan ad nettmekta akken ad sen-nettawi ijeǧǧigen. Donc, tnitim Rebbi akk les jeunes akka i d-yewwin ijeǧǧigen, les jeunes akk i ixedmen akka i Muḥend, le comité akkin n taddart-is. Mais ncallah, ça va, à l'avenir, de toute façon, ça va nous servir tous des leçons. Ncallah, ya Rebbi, ar zdat, mačči akka di temsal u xlaṣ. La présence ass-agi, nusa-d ad nerr tajmilt i ufennan Raḥim. Amek akken yella deg lmut-is, nusa-d ass-agi daɣen ass n 40 yum-nnes. Et acu ad d-iniɣ avant tout, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, tawacult n Raḥim, plus s taddart-is. Yeɛni sreḥben akka irkelli. Et aussi daɣen, yeɛṭih ṣṣeḥḥa le directeur de la maison de la culture n Tizi Ouzou, Ould Ali Lhadi, i ibedden, iqeddec mliḥ ɣef lecɣal-agi. Donc, nous, on est là aussi pour soutenir aussi la famille de Rahim et la famille artistique irkelli. Ass-nni, lweɛda meqbulen. Ass-nni yakk imawlan-is mačči siwa nutni umi iruḥ. Iruḥ ama d tawacult inaẓuren, ama d wid i s-ismeḥsisen. Fell-as yeɛfu Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi, xlaṣ. D yiwen ucennay yexdem akk yid-neɣ, yiwen ucennay ad k-d-iniɣ belli yettɣenni-as bas akken iwata lḥal, di kullec-ines, awal amecṭuḥ, yettqadar, ixeddem yid-neɣ aṭas. Yeɛni, mačči nekk i t-yessen mliḥ, mliḥ, yessen-it gma di Fransa. Mais acu ad k-d-iniɣ ɣef Raḥim, d yiwen ufennan, vraiment, ur terpuḍ ara. Nekkini, yeɛni, asmekti kigi, yiwet tikkelt, la dernière fois, nemlal i Temda Ugemmun. C'était prévu, i wakken ad nqeṣṣer, i wakken ad nexdem lḥaǧa, yeɛni, une émission, ad nexdem des clips, ad nexdem lḥaǧa, umbeɛd après, tellement nerra-tt i nnecraḥa, nerra-tt, donc nettu akk le projet-nni, nuɣal dinna, sserdin, c'était le poisson, nelha, yeɛni, i teḍsa, deg unecraḥ, ɣef ddunit, nerra le projet-nni rrif. C'est vrai, c'est que ddunit, peut-être, nous avons profité, yeɛni, d'agréables moments, ur zmireɣ ad ten-ttuɣ, mais ayen yeɛnan lxedma, ur t-nexdim ara, yeɛni, sḥassfeɣ, akken qqaren, arma très tard d-nettmektay. Justement, ɣef wawal-agi n trop tard, ifennanen-nneɣ, kigi ukulli. Ad twaliḍ mi ara yili, nettarra-t i rrif, nettraǧu peut-être ad yexdem le pas netta, or que normalement ilaq d nekkni ara yexdem le pas ɣur-sen. Ma yella ur ten-d-nettarra ara i wakken ad xedmen les galas, i wakken ur ten-d-nettarra ara i wakken ad ɛeddin i tilivizyu, ur ten-d-nettarra ara i wakken ad qeṣṣren. Ad qqimen kan akken, mačči siwa ma yemmut après ttseqqan les hommages neɣ acu, bon, ass-n uḥwaǧen, yeɛni, asmi iɛac. Yectaq ttmer mi yewweḍ yeɛfu Rebbi, ɛelqen-as arjun. Tagi, yeɛni, grosso modo, ɣef les artistes. Ad d-uɣaleɣ ɣer Raḥim. Raḥim, c'est quelqu'un, yeɛni, de grand, franchement, qui a toujours su rester simple. Yesɛa taddart-is, yesɛa la région-is, yesɛa leḥbab-is, yesɛa lfenn-is. D annect-a i iheddren fell-as. Ad d-truḥeḍ waqila, akken i tessen akk si le pont de Bougie arma d Tigzirt. Ulac win ara k-d-yinin, ay d-yinin Raḥim, ur t-id-yadder ad yettru meskin. Ayɣer? Parce que c'est quelqu'un yezzuzen-aneɣ. Il a très, très bien chanté. Il a su rester digne lḥayat-is kamel. Mohamed Rahim, c'est un ami, c'est un frère, c'est la moitié de mon corps. On a vécu ensemble en 1984, mi d-yusa akkenni ɣer Fransa, il m'a même amené un cadeau akkenni, yiwen ucettiḍ akkenni, yemma-s i s-id-ixedmen Ɛelǧiya. Netta yemmut subitement akkagini, fell-as yeɛfu Rebbi. Par contre, Mohamed Rahim, c'est un gars belli comme quoi qui est simple. C'est un gars qui est humaniste. Ayen yesɛa iferreq-it d medden. Mais nekkni daɣen, s Leqbayel akken nella en général, mi ksima-diw, ntettu-ten, ntettu ifennanen-agi-nneɣ, ḥaca ma yemmut walbeɛḍ, ad s-nexdem un hommage, et cetera, et cetera. Muḥ, aṭas i t-tettun. Xedmen les galas, irkelli Fransa, tout ce qu'il faut, jamais de la vie sawlen-as-id, nnan-as rwaḥ ad tɣenniḍ akken, tout ce qu'il faut. C'est pour ça yejbed iman-is, yezdeɣ din i Montreux, il est tout seul. Alors, il s'ennuie. Mi d-yettas dagi, yettas-d ar tmurt, yettinspiri bezzaf f leḥwayeǧ n teqbaylit-agi-nneɣ. D'ailleurs, aql-iken dagi ad tettwalim irkelli, c'est pour ça, arrac n tmurt-is ḥemmlen-t irkelli. Yasmina daɣen texdem-as un hommage, ad s-ibarek Rebbi. Mais par contre daɣen, ur ntettu ara, mačči ḥaca ma yemmut wergaz kan, ad d-nejmeɛ argaz, ad s-nini wagi neɣ wagini. D'ailleurs, au dernier moment-agi, j'ai fait appel même di Fransa, j'ai fait appel à tout le monde, wi yesɛan les images, wi yesɛan lḥaǧa, ad ɣ-tt-id-yefk, il n'y a aucun qui a répondu à notre appel. Alors, mačči mi yemmut wergaz kan, ad s-nexdem un hommage. Ilaq, iḍelli, ass-agi, ilaq l'union gar-aneɣ. Raḥim yeǧǧa-yaɣ mliḥ mliḥ. Yemmut ara kan imawlan-is, yemmut akk wat Ɛisa Mimun, i wat Wagnun, Lezzayer merra. D lɛebd yeǧǧan amkan zeddig, nekk ad t-metleɣ ɣer Sliman Ɛazem. Ɣur-s ad t-metleɣ. Dommage, yemmut-aɣ. Il a honoré aussi la région-agi s wedris. Mi isem-is yemmut ara, mazal deg wul, mazal tkasiṭ, ur as-nettḥessis amzun yemmut ara. Donc, taddart-agi i yemqecren, d taddart deg walan imjuhad aṭas, c'est une vérité, i yellan akka aṭas d iṣebbaren. Ula d les jeunes-agi ffɣen deg wayabawlan-nsen. Ɛibad n tura ẓuren, ttmeccayen d učiṭen, ɣran taktabt tḥila. Zdat-k mi ara k-d-ḍsen, tɣileḍ ulac nnig-sen, ziɣ nutni d yir ssekka. Lɛibad n tura ẓuren, ttmeccayen d učiṭen, ɣran taktabt tḥila. Zdat-k mi ara k-d-ḍsen, tɣileḍ ulac nnig-sen, ziɣ nutni d yir ssekka. Lmeḥrur ak-ssedhuyen, ak-d-rren adrar d luḍa. Ɣer lḥiḍ mi ara k-sennden, ad k-tekker s at yelfa. Ha-tt-a ddunit i d-neggra, lɛib ad tt-izedɣen. Yekfa ssuq tefra rreḥba, yeqqimen d afrasen. Ay asmi tṛad ur tewwit, ɛamayen ur d-udem tiqit, s ugmut ur d-teswara. Ula d igenni ncebli, ma yella d iṭij nugad-it, tasmuḍ ur s-nezmir ara. Ay asmi tṛad ur tewwit, ɛamayen ur d-udem tiqit, s ugmut ur d-teswara. Ula d igenni ncebli-t, ma yella d iṭij nugad-it, tasmuḍ ur s-nezmir ara. Nezmer s iwi taḥayemit, nɛecq-itt tɛecq-aneɣ. Nɛecq kra llan diri-t, nettzuxxu bla lfayda. Muḥ Raḥim d aqcic i d-ikkren, d aqcic lɛali, il est doué. Avant d'être chanteur d'abord, zik, mazal asmi yeqqar, il est doué d'une certaine intelligence inouïe. C'est un homme généreux, à gros cœur. Mačči n yiman-is, fell-as yeɛfu Rebbi. Donc, en tant qu'ami, ad s-iniɣ i twacult-is, ad ken-iṣebber Rebbi, ad wen-d-ifk Rebbi ṣṣber d ameqqran. Akken i s-iqqar Mulud Mɛemmri, yella yiwen yella ulac-it, yella yiwen ulac-it yella. Donc, Muḥ Raḥim yella. Yella, xas ass-agi ulac-it gar-aneɣ, mi yella, yella s tezlitin-is, yella s la gentillesse-ines i d-yeǧǧa, yella avec ses amis, un grand nombre d'amis qu'il a. Deg Wat Ɛisa Imun, di l'Algérie tout entière, et le monde des artistes, le monde de la chanson algérienne a perdu, vient de perdre un chanteur doué, i ixedmen lfen zeddigen. Wa d-iniɣ, c'est une perte non seulement pour Ayt Ɛisa Mimun kan, neɣ Imqecren kan, taddart-is, mais c'est une perte pour toute la chanson algérienne. Akken i am nesɛa, akken mmuten wiyaḍ, fell-asen yeɛfu Rebbi, Kamal Mesɛudi et tout. D'ailleurs, c'est le même lḥan, c'est le même ṭṭbeɛ, le même folklore qu'ils ont. En tant que maire, ad d-iniɣ, voilà, vraiment, ça m'honore vraiment de venir rendre hommage à ce grand homme. Et je dirais aussi, ici à Alsace, je vais prendre contact avec l'association Imqecren et on est là pour l'aider. Ad ten-nɛiwen. Ya Rebbi, chaque année, inchallah, on va faire une commémoration grandiose à la hauteur de Muḥ Raḥim, fell-as yeɛfu Rebbi. D argaz deg yidles, d argaz ixedmen, iɛetben ɣef yidles n tmaziɣt. Nekkini, personnellement, zemreɣ ad d-fkeɣ aussi un témoignage. J'ai eu la chance de le connaître en tant qu'enfant, la Tizi-Wen, asmi nella d igerdan, yesɛa axxam xalti-s i Tqubɛin, yetterzaf-d ar dinna, donc nemyussan asmi nella d igerdan imecṭaḥ. Par la suite, le hasard a fait aussi qu'on s'est rencontrés au lycée Amirouche. Donc, nella lwaḥid di lycée Amirouche akken neɣra. Safi d imeddukal, d imeddukal si zik. Zemreɣ ad d-iniɣ, à l'âge de 17 ans, ussan-nni 16 ans, 17 ans i leɛmer-nneɣ. Raḥim d win iqedcen xilla en 80 ɣef tmaziɣt. C'était un militant infatigable, infatigable, acharné. Zemreɣ ad d-iniɣ, iban-d à l'époque déjà d lɛebd ipuncin ar yidles, ar la culture. Après, voilà, c'est ce qui a donné d'ailleurs, netta après, il évolue vers la chanson. Il est pratiquement un chanteur i d-yeǧǧan lkenz i Wat Wagnun, i d-yeǧǧan lkenz i Lezzayer. Il a représenté plusieurs fois à l'extérieur, donc c'était un ambassadeur de la culture. At Ɛisa Imun, ilaq ad tḥencem s urgaz-agi, ilaq ad tḥerzem, ilaq s yar dagi ad t-id-tfekrem. Akken i ɣ-ihwa ad nexdem, akken i ɣ-ihwa ad nini, tura yeqqim-d kan ad s-nceyyeɛ, amek ad d-iniɣ tura, ad Rebbi ixef-is n At Ṛaḥa d ṛṛeḥma. Ncallah ad d-kkren imecṭaḥ ara itebɛen abrid-agi, ncallah ayen akka d-yeǧǧa ad ttruḥu ara, ad inin wid ad t-iḥerzen. Nekkni daɣen takin, aql-aɣ en tant que maire, les associations de Wagnun, zemreɣ ad wen-d-iniɣ aussi, aql-aɣ ar idis-nwen, ilaq afus deg ufus, i wakken la culture amaziɣ ad tali, i wakken ifennanen akka am Raḥim, yettɣibi ara yisem-nsen, xaf wwḍen leɛfu Rebbi, walakin ad qqimen toujours. Qqaren, la yiwen lemtel yeqqar, la yiwen yella netta ulac-it, yella yiwen ulac-it netta yella. Raḥim widak akkenni, xas akka ulac-it ad yeqqim yella. D'ailleurs, ad s-nsel am neɣ akken a taggara-nneɣ, ad ttɣenni dagi, ça fait vraiment vibrer le cœur. Ad d-iniɣ kra n wid i d-yusan, kra n win i d-iqedcen ass-agi, xas akken yesɛa leḥzen, walakin yettak anza ɣer tmeɣra. Kra d-iqedcen akk ass-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, u nini tajmilt-nwen d tameqqrant. Ncallah iwafeq Rebbi ar lxir, akka ar zdat. Cukkeɣ i yi-ǧǧan ara d acu ad d-rnuɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef Raḥim. Fehmeɣ kan deg wawal-nsen belli Raḥim d amdan yesɛan leqder aṭas, d amdan zeddigen, u rrwaḥ-is i lebda yeǧǧa-d leḥzen d ameqqran deg wulawen akk n wid i t-iḥemmlen. Imsehniyen-nneɣ, tella yiwet n temsalt ilaq ad d-nemmeslay fell-as, tagi d tamsalt n le statut artistique. Akken neẓra, di tmura nniḍen, anaẓur yesɛa akk izerfan-is, yesɛa ṭṭmana neɣ l'assurance ad t-iǧǧen ad yesɛu la retraite, u yettfakka ussan-is ineggura di leqder akked lḥerma. Maca di tmurt n Lezzayer, anaẓur yettwaḥqer aṭas, axaṭer ur yesɛi ara un statut ay iḥarben ɣef izerfan-is. U aṭas inaẓuren d imeqqranen fukken ussan-nsen ineggura di lmizirya d taberkant, axaṭer ulac l'assurance, ulac la retraite. Ɣef wayagi, lḥukuma-nneɣ ilaq ad d-telhi deg inaẓuren, u ad sen-terr leqder s tukci izerfan-nsen, u akken qqaren, ddula yettqadaren anaẓur d ddula iteddun ar zdat. Yeggra-d ɣef temsalt n wakken tettili liḥala unaẓur s yiman-is. Tamezwarut sḥassfeɣ tidukla tadelsant-nni yellan yakan snulfan-tt-id ḥala wid icennun, la neqqar sani tuɣal ass-a. Ayɣer akken kan i d-tlul i temmut, tlul-d i wakken dɣa ad d-tili di lmendad ad tettɛawan inaẓuren. Amek alarmi tlul-d tenger? Ass-nni ideg i d-tlul, d ass n ccek, kra n wayen d-yettlalen di ccek ur d-yettgray ara. Lemmer d lebɣi, anaẓur, tamurt ad d-telhu yid-s. Aql-aɣ nwala ussan-agi kan di tmurt n Fransa, yemmut yiwen unaẓur, aselway Sarkozy, yemmeslay-d fell-as, icebbeḥ-as-d awal. Nekkni aql-aɣ yemmut ilemẓi Raḥim, aselway n tegduda, ur d-yemmeslay ara fell-as, ur t-id-yudir ara, am akken daɣen ur d-yettader ara wid yettruḥun. Ayɣer? Xaṭer ur nelli ara di tmurt irebḥen, ur nelli ara di tmurt yettqadaren imusnawen-ines. Lameɛna, mer ahat sya ɣer zdat ad asen-tuɣal ticɛaf, i wakken-nni anaẓur ad d-glun yis axi alukan di ccfawa. U llan wid la ileḥḥun dagi lxerṣum di Tizi Wezzu, i wakken ad yenneḥdar unaẓur s temsalt n lqanun, mačči s temsalt n tawalt kan, neɣ n wawal kan, gar cwiṭ d waṭas, neɣ ɛad gar waṭas d waṭas, wigi la ileḥḥun di Tizi Wezzu ɣef ccɣel-agi-nni, selḥan-t mliḥ u nessarem belli ad yaweḍ, i wakken anaẓur d lebda ma yella kra t-yuɣen d ulaqrar, ad yili ttawil, ad yili irebbi ara t-id-imagren. Imi akken teẓram, anaẓur alzayri d anaẓur s yisem kan akka, ad yili d acennay s yisem kan akka. Axaṭer zemreɣ ad d-iniɣ d yiwen unaẓur di ddunit merra. Yakk inaẓuren n ddunit merra sɛan un statut. Le statut d leqder ucennay, leqder ufennan, unaẓur. Mi di tmurt-nneɣ, acḥal-agi nettazzal ɣef le statut, ma ugin ad ɣ-d-ḥessen. Acu nessutur di ddula-agi-nneɣ, ça a trop duré. Ilaq ad necbu leǧnas. Anaẓur ilaq-as un numéro de sécurité sociale, anaẓur tlaq-as une allocation chômage, anaẓur tlaq-as une retraite. Et amek yeɛni meḥsub tura teḍra yid-neɣ nekni ccɣel n tcemmaɛt. La ferrzen akk lɣaci yes-neɣ, mi nekni ad nleḥḥu ciṭuḥ ciṭuḥ, ad nettertam cwiya cwiya, u di sswayeɛ yecban tigi, ad iruḥ, mi ara iruḥ unaẓur meskin, ulac acu d-yeǧǧa i twacult-is. Ula d tiwaculin-nneɣ ar zdat ad aɣ-ḥeqrent ma tkemmel akkagi teswiɛt. Axaṭer ma truḥeḍ, ulac acu d-teǧǧiḍ i warraw-ik, ur d-teǧǧiḍ ara la retraite i temɣart, ur d-teǧǧiḍ ara ayen ara iɛeggcen arraw-ik, surtout ma meẓẓiyit, et cetera. C'est grave, aytmaten. Ilaq wagi, aṭas i neffer leḥwayeǧ, ass-agi la mačči d lɛib, ilaq ad t-id-nini. Anaẓur di tmurt-agi ur yettnuḥsab ara. Même les maires n'ont pas de statut. Aql-aɣ di tmurt. Un maire a été refoulé à l'aéroport d'Alger après avoir été invité par les Nations Unies pour assister au congrès mondial des villes contre la pauvreté qui devait se tenir à Rotterdam. Aql-aɣ di tmurt mehmel, ulac win yesɛan statut. C'est d ccɛeb i ilaq ad iqeɛɛed iman-is, ad ineḍḍem iman-is, ad nnaɣen, parce que ulac acu i d-yettasen mebla amennuɣ, ulac acu i d-yettasen kan igan mebla leɛtab. Donc, nekkni, on réclame, akka kan s uqemmuc, mais si les gens continuent à croiser les bras, il faut pas s'attendre belli ad ɣ-d-fken lḥuquq-nneɣ. Ulac wi yesɛan le statut i Lezzayer. Ama d ccix n lakul, ṭṭebbat wten-ten, ccix n lakul, ils ont fait des pressions. Donc, le maire n'est pas premier magistrat au niveau de la commune. Il y a beaucoup de problèmes. Inchallah, ad d-yas wass anda ara ccɛeb ad ifiq ɣef tikkelt, i wakken ad nnaɣ lwaḥid, i wakken tamurt-nneɣ tecbu timura dans tous les domaines. Oui, oui, donc, nekkni nqeddec, nxeddem, absolument. Donc, on les accompagne. Donc, il y a des artistes, on leur demande de se structurer, donc, dans un cadre organisé, et ils ont posé des problèmes, ils ont posé des revendications que nous avons soutenues et que nous avons accompagnées. Donc, c'est des revendications qui sont posées. Donc, il y a déjà, donc, la loi sur le cinéma, donc, pour les cinéastes qui est discutée. Donc, il y a aussi, donc, l'ONDA qui a un rôle, qui a un travail, donc, à faire. Et je pense que l'artiste mérite donc un statut, un véritable statut, pour qu'il se sente considéré d'une manière pleine et entière. Donc, nekkni ayen ilaq ad t-nexdem aql-aɣ dagi, d lwaǧeb-nneɣ. Donc, on le dit toujours, donc, mačči d lḥaǧa akkagi, c'est pas un service qu'on rend à l'artiste, neɣ à l'art d'une manière générale, neɣ c'est une faveur, bien au contraire, c'est un devoir, un devoir vis-à-vis donc de l'artiste et vis-à-vis aussi de l'art, donc, de tous les messages qu'il véhicule. Voilà. Le statut, d awal kan la compagnie, mi ara t-ixdem le ministre, neɣ mi ara t-ixdem le président, neɣ nniḍen. Sinon, cukkeɣ mazal ad teḍbel akaki. Afennan ttḥwiǧin-t ass-nni mi ara t-ḥwiǧen, ass-nni mi ara bɣun ad bedden s yis, neɣ ferḥen yis, neɣ ḥeznen yis. Ameɛna après, kkes-it akkin, ttun-t. Afennan di tmurt-nneɣ, ifennanen akk s umata, je pense, ttun-ten, tettu-ten lḥukuma, ttwattun, arma d ass-nni mi ara yeɣli. Ad heddren akkagi zeɛma, teswiɛt-nni yeḥma lḥal. Mi tsemmeḍ teswiɛt, dayen, kulci iɛedda iruḥ. Le piratage aussi, c'est un phénomène d aneggaru-agi d-yewweḍ, ttusma c'est une technologie truḥ-d ansa nniḍen. Dinna sexdamen-tt, zemren-as, dagi nekkni ad tleḥḥu mhemmen. Ass-agi, mačči kan d afennan i tenɣa, mi tenɣa lfen s lekmal-is. I wakken ad s-d-afen aqerru ur ḥewsen ara fell-as, ma tedda-tt akkagi, lfen kamel ad yettumḍel, mačči siwa afennan. Ay inaẓuren-nneɣ, xas akken tettidirem di tegnatin iweɛren, xas akken yif-iken win yesɛan ṭṭabla n ddexxan, ur fecclet ara, ur berret ara i ṭṭbel deg waman, kemmlet amennuɣ alamma tḥerram-d izerfan-nwen. U Lezzayer yis-wen ara taẓ ar zdat, wakken qqaren, akken yeḥwaǧ igenni itran i neḥwaǧ nekkni anaẓur. Nna Ɛelǧiya, yemma-s n Raḥim, xas akken tasa-s tejreḥ, iẓri-s yedderɣel seg imeṭṭi, tenna-k mi ken-walaɣ akk terzam-d ar ɣur-i, terram-as tajmilt i Raḥim, ferḥeɣ yes-wen aṭas, tekksem-iyi lweḥc, u ḥusseɣ am akken Muḥend ass-agi i ilul, mačči d lmut i yemmut. Ḥusseɣ am akken d tameɣra i s-rriɣ ass-agi. Ṣebreɣ, ur ttruɣ ara. Mi ken-walaɣ kunwi, yekkes-iyi lxiq dayen. Ferḥeɣ mi d-tennejmaɛem akk, ferḥeɣ mi s-txedmem akka. Wen-ibarek Rebbi akk s lijyan. Ad aɣ-d-ifk Rebbi leɛqel. Ad iniɣ i Berbère Télévision, tanemmirt-nwen d tameqqrant i wayen akka i txedmem, u ad iniɣ i tlawin-agi akk iheggan ṭṭɛam, i ixedmen lweɛd-agi, ɛṭi-tent ṣṣaḥa, seg yiḍelli d leqdic. Remercie akk i wid i d-iruḥen, ama d les dons i d-fkan, ama d wid i d-iruḥen qublen-d ass-agi. Ass-agi d ass n 40 yum, ass-agi d ass, on peut dire, d lferḥ, d lqerḥ, anida d-nesdukkel akk leḥbab, anida temlal tasa d wi turew. Usan-d akk si taddart ar tayeḍ, surtout taddart n Yemqecren, tilawin-nsen i iheggan akk lweɛda, sent-iniɣ aḥuddu fell-akent, nekkini pour moi lamana n Rebbi d yemma Ɛelǧiya i ilaq, axaṭer nekkni di lɣerba i nettili, que yemma Ɛelǧiya, d acu ara d-iniɣ, yemma Ɛelǧiya ilaq ara tt-ttun, yeǧǧa-yaɣ-tt-id d rriḥa-nnes. Que asen-iniɣ i les artistes, win d-iruḥen ikcem-d ɣer dagi, ama d wid yellan dagi, ad ttruḥun ad ẓuren yemma Ɛelǧiya. Yemma Ɛelǧiya, toute une partie de notre vie, parce que yemma Ɛelǧiya iḥemmel-itt mliḥ yemma Ḥnini. Tesɛa wiyaḍ n warraw-is, yella xali Ceɛban, yella xali Ɛli, tislatin-is, arraw n warraw-is, arraw, Allah ibarek, une grande famille. Lumeɛna yemma Ḥnini, ar teswiɛt n wass-agi ixuṣṣ-aneɣ u ixuṣṣ-itt ula d nettat. Lḥemdullah ya Rebbi, yefka-yas-id leɛqel. Asen-iniɣ ur ilaq ara ad tt-ttun. Ḥarma d asmi ara nernu ar ɣur-s, nekkni ur ten-nettettu ara. U timɣarin-agi akk i d-ibedden dagi, teɣzi n leɛmer-nsent, llant yid-neɣ di lqerḥ, di lferḥ. D ayagi i d-iqedder Rebbi, akka i s-d-iqedder Rebbi a tarwa. Ad s-nini ad k-ig Rebbi deg umkan n lǧennet. Am wakken i d-nniɣ, taɣect-nni acimi, anida d-tedda surtout temɣart n yemma-s, anda i ddan leḥbab-is, anida ddan la famille, wanida i d-nniɣ que tagi d lmut ɣef medden irkelli. Anda i s-qqareɣ, j'ai repris lestixbar-ines. Arraw-ik ur ten-teẓriḍ. Massi Tafat. Di lɣerb i ten-id-teǧǧiḍ, mi slan ur sbiren ara. tettɣiḍ, udem-ik ur terwat ara. Di Tizi Wezzu texsiḍ. Di Tizi Wezzu ay texsiḍ. A lweɛd n Ṛebbi fell-ak ma teṣber tura. Acimi, acimi, acimi d-beɛdeɣ fell-ak? Acimi, acimi ara muqleɣ tteswira-k? Acimi, acimi, acimi d-beɛdeɣ fell-ak? Acimi, acimi ara muqleɣ tteswira-k? Ass-a weḥd-i d-mmektiɣ i wass-nni cfiɣ mi ɣ-teǧǧa tmacint truḥ. Ttcirriweɣ mi k-sliɣ, ur zmireɣ ad ak-iniɣ, yeggra-d ad merrteɣ di ṛṛuḥ. Ayen ɛni, ayen ɛni i k-tewwi lmut ur k-ẓriɣ? Ayen ɛni, ayen ɛni i k-tuker akken d amecṭuḥ? Acimi, acimi, acimi d-beɛdeɣ fell-ak? Acimi, acimi ara muqleɣ tteswira-k? Yemma-k amek ara teṣber, ɣer daxel ay teqber, deg iẓri-s yekfa-d imeṭṭi. Lexyal-ik di mkul amnar, iɛewwel am akken ad d-ihḍer, anda tessaked ad d-temmekti. Ayen ɛni, ayen ɛni, yid-k ur teṛwa qeṣṣer. Ayen ɛni, ayen ɛni, teǧǧiḍ-tt-id ɣef tizi uḍilli. Acimi, acimi, acimi d-beɛdeɣ fell-ak? Acimi, acimi ara muqleɣ tteswira-k? Lukan yettnuzu leɛmer, ar neddu f uḍar, anda yella ar da t-naweḍ. F tin teǧǧiḍ mebla leqrar, tettwajreḥ tenṭer, ččan-tt ijujaḥ tecweḍ. Ayen ɛni, ayen ɛni, mazal tettgan ay amnar? Ayen ɛni, ayen ɛni, ɣas teẓra ur d-tettuɣaleḍ. acimi, acimi d-beɛdeɣ fell-ak, acimi, acimi ara muqleɣ tteswira-k. Berriket tegnawt ass-n, ula d nettat teḥzen, tebra-d i lehwa tettru. Imdukal wid k-iḥemmlen, fell-ak aqlalḥen, lmut-ik tugar uru. Ayen ɛni, ayen ɛni, anwa d urar ass-n? Ayen ɛni, ayen ɛni, yekfa wasmi sen-id-icennu. Acimi, acimi, acimi d-beɛdeɣ fell-ak? Bon, alhamdoulilah, Dieu merci, comme il a un très très bon cœur, d amdan lɛali, tḥemmel akk la Kabylie, ata twalam akk, alhamdoulilah, c'était très très bien passé. Ussan dukli la Kabylie, un peu partout, aɛṭiken ṣṣeḥḥa, aɛṭiken ṣṣeḥḥa. Muḥend, xas akka yewweḍ leɛfu Rebbi, ya Rebbi xsan-as di ṛṛeḥma. Toujours mazal-it yid-neɣ, nekkni nkemmel abrid-is, on est là. Donc, c'est normal, ad ɣ-d-yefk Rebbi ṣṣber. Ama i nekkini, ama bien sûr, surtout tameṭṭut-is Karima, et puis Nana Ɛelǧiya. Je crois que ass-agi, les 40 jours-agi, c'est une base, c'est une base pour une création d'une nouvelle association qui va porter le nom de Rahim. Bien sûr, ça doit être une association culturelle. Ncallah, a Sidi Rebbi, mi yeḥya Rebbi, ad tt-id-nekreyi, ad tt-id-nessufeɣ di taddart-agi. C'est une association ara ixedmen pour préserver les œuvres n Dadda, pour lui rendre hommage à chaque fois qu'il faut. I wawen-d-fkeɣ rendez-vous le 13 février, wa d-tasem, wa d-tafem l'association tettaktivi au nom de Rahim. Lǧanaza-agi n Dadda tewwi-d, zemreɣ ad d-iniɣ tewwi-d ayen lɛali i taddart-agi, ayen lɛali yid-s. La première des choses, déjà, ass-agi tlata iẓekwan i yettwaxedmen, mačči yiwen. La deuxième des choses, tettwalam akk amek tqeɛɛed akk lḥala, ama d abrid ar ukessar, ama yettwaxdem, ad tnitwayi akk taddart, initwayi lǧameɛ, ipinturi lǧameɛ. Il y avait une solidarité, surtout ça, parce que j'insiste sur ça, il y avait la solidarité gar lɛibad et tout ce qui s'ensuit. Balak iḍelli ur ttemlaɛin ara, seg myagaren dakulli, uɣalen ttemlaɛin, et c'était l'union générale. Myagaren dakk ifennanen dagi, usan dakulli, ama d la famille artistique, ama akken ma tella, ama d les administrations, akken ma tella. Usan dakulli, myagaren dakulli, ad d-tafeḍ lmir n Wat Jennad sya, lmir n Wat Wagennun yeqqim, yettqeṣṣiren akken et tout ce qui s'ensuit. Je tiens à remercier akk wid i ɣ-iɛawnen, ama d la Dépêche de Kabylie, ama d Lwaṭan, ama d Ccuruq. Et d'ailleurs, ad d-rnuɣ tayeḍ-nni, wellah ar Ccuruq, par exemple, Lwaṭan, Le Soir, wigi, wellah ma d nekk, même pas n-ceyyɛen. Ar d Ɛezdin Ayt Ǧudi, d'ailleurs, que je le remercie tura akkagi. D'ailleurs, yusa-d netta i sen-iceyyɛen, ceyɛeɣ-as le texte, iceyyeɛ-asen-t. Safi, d'ailleurs, yusa-d ass-agi, comme il a un match azekka. Yusa-d ass-agi di Lexrub ar dagi. Wa yewweḍ-d, yeqqim acḥal yeqqim yid-neɣ dagi. Et il a tenu que wakken ad yili présent, je tiens à le remercier. Ama d netta, ama d Ɛebdennur Ɛebdeslam, ama d wid akk nniḍen, ama d les chanteurs akken ma llan, ama d Karim Xelfawi, ama d Yasmina. Yasmina, c'est, là, c'est, Yasmina, ilaq ma ad d-iniɣ Yasmina, il faut que je fasse, parce que Yasmina, deg wasmi yemmut dadda ar ass-agi ur teffiɣ ara axxam-agi. Lǧemɛa-nni iɛeddan akkenni, zemreɣ akkenni, parce que asmi nkumaṣ azekka-nni n dadda, usan-d akk les jeunes et tout ça, arrac deg taddart et tout. D nettat i d-yennan ad xedmeɣ lweɛda, nekk ad tt-ixedmen, akka txemmem seksu deg uxxam et tout ça, nettat tewwi-as-d iyuzaḍ akkenni. Elle a tenu à faire ça. Tuɣal ma yella ur d-tusi ara nettat ar dagi, nekkni nettruḥu ar uxxam-is. Ama d Ṭaleb Ṭaher, ama d, de toute façon, akken ttmalen. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Et je tiens à finir par une chose par rapport à les remerciements. Je tiens à remercier bien sûr Monsieur Ould Ali. Ur ẓriɣ ara ansa ad kfuɣ, neɣ ansa ad, parce que ayen i d-nniɣ drus. La plaque-inna, d'ailleurs, la plaque-inna, elle était prise en charge par la Maison de la Culture. La plaque-inna i d-nexdem en marbre, là où il y a la chanson-ines et tout. Et encore, il va, d'ailleurs, la semaine-agi, la dalle de sol-nni akk ay yuɣalen dinna, et la tenue, inek d nekk ad tt-ixedmen et tout. Nniɣ-as a weddi, bezzaf, inek aha, ttruẓ ara aqerruy-ik. D'ailleurs, usan-d en tant que délégation, ama d nutni, ama d l'APC n At Jennad, ama d le comité de village n Meḥbuba, alma d arrac n taddart xedmen-d, ama d Ayt Ɛisa Mimun, ama d Wagennun, usan-d akk-lli. Ad sen-iniɣ mreḥba yes-wen, u mreḥba yes-wen sya ar zdat diɣen, d axxam-nwen. Ɛṭat-ten ṣṣaḥa parce que ɛawnen-aɣ akk-lli, même nutni ma ten-nwali ttasen-d akka ar ɣur-neɣ, ça nous remonte le moral, bien sûr. Akk d'ailleurs, akk les artistes akk i d-yusan, mačči d yiwen, ama d Ɛemṛu Rabaḥ, ama Muḥ Belɛid, ama d Muḥ Ɛmici, mačči d yiwen, win ttuɣ ad yi-isuref, win ttuɣ ad yi-isemmeḥ. Ɛeslama-nwen, je les invite, ncallah, ma yella teɣzi n leɛmer tella. À chaque fois qu'on fera hommage i dadda, ad ruḥen, mreḥba yes-sen, d axxam-nsen. U azekka n dadda, win yebɣan ad d-iẓur, mreḥba yes, yefteḥ ubrid. Ma yella win ttuɣ, ad yi-isemmeḥ. I kunwi, ɛṭaken ṣṣaḥa, ɛṭaken ṣṣaḥa akk i warrac-agi. Ɛṭaken ṣṣaḥa akk i participin ar ccɣel-agi. Raḥim yedder d azedgan, iruḥ d azedgan, u ad yeqqim deg wulawen-nneɣ i lebda d azedgan. Ad ssutreɣ deg inaẓuren-nneɣ akken ad dduklen afus deg ufus, u ad kemmlen amennuɣ arama ḥerran-d izerfan-nsen, u ad cbun inaẓuren n tmura nniḍen, u ad idiren di leqder akked lḥerma. Imeshanayen-nneɣ, tadwilt tewweḍ-d ar taggara, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit ma yebɣa Rebbi.